Ho, ho, ho. Nie wiem czemu takie zrobiłem jak Święty Mikołaj powiadomienie w sumie, ani nie jest zima, ani nic takiego. Przepraszam. Witam Państwa serdecznie, ja jestem Niklaus. To jest vlog z okazji... tak naprawdę jest bez okazji, chciałem wam nagrać fajnego vloga dzisiaj jak byłem na rowerze. Pojechałem sobie pojeździć, bo jeżdżę 2-3 razy w tygodniu, ale tak nie tak rekreacyjnie, tylko się tak staram trochę tak tu pierdolić, żeby tak wiecie, coś z tego było. Ale oczywiście padła mi kamera. Dlatego nagrywam teraz, a miał być fajny vlog wakacyjny, bo zaczęły się wakacje. Wczoraj, znaczy do ludzi, którzy gdzieś tam się jeszcze uczyli, to wczoraj był ostatni dzień roku szkolnego, zakończenia roków. Mam nadzieję w ogóle, że wszyscy z was pokończyli oczywiście jestem przekonany o tym, że pokończyliście ze świadectwami z paskiem. Możecie się pochwalić oczywiście w komentarzach, jak tam wasze wyniki i w ogóle jak to u was wyglądało i co planujecie dalej, bo jestem świadomy też, że przynajmniej tak mówi statystyka, że dużo z was skończyło właśnie licea, technika i teraz gdzieś będziecie się wybierać być może na studia, czy coś takiego, także bardzo chętnie poczytam o tym, także piszcie w komentarzach. Słuchajcie, jadę sobie dzisiaj rowerem i nagle patrzę, coś leci do mnie z lewej strony, takie małe w trawie i nagle rzuca mi się na rower wewiórka i odbija się od ramy i gdzieś tam koziołkuje i ucieka potem. Także zaatakowała mnie wewiórka. Niestety nie zdołałem nakręcić wiralowego filmika pod tytułem "O ty chuju wewiórko, skurwysynie wewiórko". Także tym razem w internetach sławy nie będzie z tego wydarzenia, ale co nie zmienia faktu, że byłem zaskoczony. No, ale wracając do tak zwanego clue, moi drodzy, jest tak gorąco w ogóle, nie wiem czy u was też tak gorąco. Ja zmieniam po 3 razy dziennie koszulkę i myję się też, wiem, że trzeba się myć, myję się, bo jest tak ciepło. Siedzę, piję aloe very, to nie jest żadna reklama, ale w Tesco w Bytomiu jest po 2,50 i to jest zajebiste i polecam to. W ogóle przy kąpie ledwo idzie wysiedzieć, jest po prostu masakra. No i co? Wakacje, wakacje. I co na te wakacje planujecie, jeżeli byście chcieli zapytać mnie? Co ja planuję? Streamować, nagrywać filmy na YouTube'a. Może miałem w ogóle taki plan, że być może kupię sobie kamerkę taką sportową małą, bo ta moja kamera jest spoko, ale niestety ma problemy z baterią, znaczy potrafi się ładować całą noc na przykład i rozładować się w najmniej oczekiwanym momencie, kiedy jej bardzo potrzebuję. I do tego jest dość, znaczy no nie jest duża, ale jest dość ciężka i nieporęczna, dlatego zastanawiam się nad takim małym Xiaomi, które mógłbym też gdzieś zabierać ze sobą jak jadę rowerem, kamerować wam jakieś wycieczki, czy jakieś takie vlogi robić bardziej terenowe, bo też z kuli tego jaka jest pogoda, staram się przebywać jak najwięcej na świeżym powietrzu, trochę tam zadbać o siebie powiedzmy. Przestałem pić wódkę, nie palę papierosów już, przeszedłem na weganizm. Dobra, no tak naprawdę to jeżdżę na rowerze, tylko biegać nie mogę, bo mam kręgosłup chory. No, ale to, że my streamerzy, prawda, często poświęcamy ten czas wakacyjny na streamowanie jeszcze bardziej natężone, można powiedzieć, bo mam taką świadomość, że będzie większość z was być może też siedziała w domu i nie będziecie mieli co robić, także czuję się w obowiązku, przepraszam, zapewnienia wam godziwej rozrywki. Także wiecie, ja streamuję w zasadzie codziennie, nie... rzadko kiedy się zdarza w sumie, żeby streama nie było, także Twitch TV Niklaus, wpadajcie i... co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że coś sobie planujecie fajnego na wakacje. Może ktoś z was wyjeżdża gdzieś za granicę, chociaż czasy niespokojne. Także trzeba to wszystko dobrze przemyśleć. Ja nic nie planuję. Może gdzieś tam się wybiorę ze znajomymi czy coś. Gdzieś tam, nie wiem. Ten czas nie bardzo się będzie różnił w zasadzie od czasu niewakacyjnego. Przynajmniej dla mnie. Ale piszcie mi, jak to jest u was. I ja życzę wam z tego miejsca świetnych wakacji. Gratuluję zapewne osiągniętych sukcesów naukowych. Życzę, żebyście ten czas fajnie spędzili, odpoczęli sobie, zrelaksowali się, żeby całe stresy z was zeszły i może przeżyli jakieś fajne wakacyjne przygody, może jakieś wakacyjne miłości. Tylko wiecie, z tym to trzeba ostrożnie, szczególnie z fizyczną odmianą. Co ja was będę uczył? Wiecie o co chodzi? Dzięki piękne za uwagę. Wpadajcie na streamy. Jak ktoś nie zostawił suba, to może jeszcze zostawić. Zapraszam was na fanpage'a na Facebooku, na G2A po tanie gry. Wszystko macie pod spodem podlinkowane. Tymczasem ja uciekam nomen omen na streama. Także pa pa!